En una mañana fresca en Chengdu, el equilibrio global de poder no solo cambió, se hizo añicos. Surgiendo desde el más absoluto secreto, el J-36 rugió en el cielo. Una bestia sin cola y con 3 motores que se parece menos a un caza, y más a un depredador sacado de una pesadilla de ciencia ficción. Este es el audaz crucero aéreo de 6ª generación de China. Un fantasma furtivo con cabina lado a lado y una enorme bahía interna capaz de lanzar misiles hipersónicos asesinos de portaaviones. Al presentar este titán en el aniversario simbólico del nacimiento de Mao Zedong, Pekín envió una señal escalofriante. La era de las flotas estadounidenses intocables ha terminado. Esta maravilla de ingeniería de alto riesgo no es solo un avión. Es un centro de mando volador diseñado para controlar enjambres de drones y desaparecer del radar antes de que suene la primera alarma. A finales de 2025, con 3 prototipos ya en pruebas de vuelo avanzadas, el Pentágono se enfrenta a una nueva y aterradora realidad. La carrera por la 6ª generación ya no es una competencia de una sola nación. Número 1. El significado detrás de la presentación. La aparición del J-36 no estaba destinada a ofrecer respuestas, sino a generar preguntas. China tiene una larga historia de utilizar la ambigüedad controlada como una herramienta estratégica, y esta aeronave encaja perfectamente en ese patrón. Al permitir que circulen imágenes limitadas y grabaciones no oficiales sin ofrecer ninguna confirmación formal, Pekín se aseguró de que analistas, fuerzas militares y gobiernos se vieran obligados a prepararse para la versión más capaz del avión que se pueda imaginar. En la disuasión moderna, la incertidumbre en sí misma se convierte en un arma, y el J-36 encarna plenamente esa filosofía. Número 2. El poder industrial. Detrás del J-36. Detrás del misterio del J-36 se esconde una historia más profunda sobre la expansión de la base aeroespacial e industrial de China. Durante las últimas 2 décadas, Pekín ha invertido de manera masiva en investigación aeronáutica nacional, manufactura avanzada e independencia de la cadena de suministro. Las instalaciones vinculadas a la Corporación de Aeronaves de Chengdu ahora operan a una escala capaz de producir múltiples programas avanzados de forma simultánea. Este impulso industrial permite a China experimentar con diseños audaces como el J-36, aceptando un mayor riesgo en el desarrollo, algo que solo las naciones con recursos enormes y planificación a largo plazo pueden permitirse. Número 3. El ultimátum de la 6ª generación. El vuelo del J-36 no fue una coincidencia, fue un golpe psicológico cuidadosamente coreografiado. Al lanzar este titán el 26 de diciembre, aniversario del nacimiento de Mao Zedong, Pekín transformó un vuelo de prueba en un manifiesto nacionalista. Este avión no es solo una máquina para hacer la guerra, es un símbolo político de la nueva era de China, diseñado para demostrar que han pasado de copiar diseños occidentales a marcar el ritmo por sí mismos. Este audaz diseño tipo hoja de Jinggo, una enorme aeronave sin cola y con 3 motores, envía una señal clara. China ya está poniendo en práctica conceptos de 6ª generación mientras otros aún los están teorizando. Sin embargo, la historia nos recuerda que los símbolos no ganan combates aéreos. La tecnología, el entrenamiento y la innovación probada en combate sí lo hacen. Número 4. Emerge el desviado radical. Cuando el J-36 apareció por primera vez en Chengdu, no solo rompió la barrera del sonido, destrozó todas las reglas establecidas del diseño moderno de cazas. Este no es un jet tradicional, es un ala volante tipo doble delta en diamante que elimina por completo los estabilizadores verticales. Esta elección de diseño apunta al llamado sigilo de banda ancha, haciendo que la aeronave sea casi invisible tanto para los radares de alta frecuencia usados para el guiado de objetivos como para los sistemas de alerta temprana de baja frecuencia, desde prácticamente cualquier ángulo. Al eliminar la cola, China ha creado un fantasma que no ofrece superficies planas donde las ondas de radar puedan rebotar de regreso a su origen. En su interior, la poco común cabina lado a lado permite que un piloto y un comandante de misión operen como una colmena de combate.
Mientras uno se concentra en las maniobras de alta velocidad de esta pesada estructura aérea, el otro gestiona un sofisticado conjunto de interferencia electrónica impulsada por inteligencia artificial y armas de energía dirigida, convirtiendo al avión en un crucero aéreo que funciona más como un destructor naval en el cielo. Número 5. El entrenamiento y el factor humano. Incluso la aeronave más avanzada solo es tan efectiva como la tripulación que la opera. La aparente dependencia del HOTH-36 en una configuración de doble tripulación resalta la creciente carga cognitiva que enfrentan las tripulaciones aéreas modernas. Gestionar sensores, guerra electrónica, activos no tripulados y flujos de datos en tiempo real requiere un nuevo tipo de entrenamiento, enfocado en la gestión de la información más que en las habilidades tradicionales de pilotaje. Esto plantea preguntas importantes sobre la preparación de los pilotos, la coordinación entre tripulaciones y la rapidez con la que este tipo de experiencia puede escalarse en toda una fuerza aérea. Número 6. El enigma del triple motor. La característica más desconcertante del J-36 es su inédita configuración de 3 motores. En una era en la que incluso los cazas más pesados dependen de 2 motores, China ha optado por 3. Esto no se trata solo de velocidad bruta, sino de generación de energía. La guerra moderna de sexta generación requiere enormes cantidades de electricidad para operar sistemas láser de alta energía. Una fusión avanzada de sensores y potentes suites de guerra electrónica capaces de cegar a todo un grupo de ataque de portaaviones. Este tercer motor, alimentado por una toma de aire dorsal única, funciona como una planta eléctrica voladora, asegurando que el J-36 nunca se quede sin la energía necesaria para su armamento futurista. Además, esta disposición permite una redundancia extraordinaria. Incluso si un motor queda inutilizado en un combate aéreo, los 2 restantes proporcionan más empuje que un F-22 estándar, lo que permite al J-36 mantener velocidades de supercrucero y escapar de una zona caliente que sería fatal para cualquier otra aeronave. Número 7. Diseñado para la distancia, no para combates cercanos. A diferencia de las aeronaves optimizadas para maniobras a corta distancia, el J-36 parece estar diseñado para la resistencia, la carga útil y el alcance. Su gran volumen interno sugiere la capacidad de transportar misiles de largo alcance sin comprometer el sigilo. Esto encaja con la doctrina moderna del EPL, que prioriza atacar activos de apoyo críticos, como aviones de reabastecimiento en vuelo y plataformas de mando aerotransportadas, en lugar de enfrentarse a cazas enemigos en combates aéreos tradicionales. Número 8. Logística, alcance y operaciones sostenidas. Uno de los aspectos más subestimados del poder aéreo de próxima generación es la logística. Aeronaves como el J-36 no están diseñadas para salidas tácticas cortas, sino para misiones prolongadas a lo largo de enormes distancias. Esto sugiere un enfoque en bases de largo alcance, aeródromos fortificados y operaciones sostenidas en entornos disputados. El alcance, la resistencia y la capacidad interna de combustible se vuelven tan decisivos como el sigilo o la velocidad, especialmente en el teatro del Pacífico, donde las distancias por sí solas pueden determinar la victoria o el fracaso. Número 9. Rompiendo el mito del portaaviones. Para Pekín, el J-36 es la pieza definitiva de jaque mate, diseñada para neutralizar a los grupos de ataque de portaaviones de la Marina de Estados Unidos. Su enorme bahía interna de armamento, casi un 60% más larga que la del J-20, está construida específicamente para transportar el misil L-17 de alcance ultralargo y misiles hipersónicos asesinos de portaaviones, capaces de atacar desde más de 400 kilómetros de distancia. El objetivo es hundir las ciudades flotantes de Occidente antes de que siquiera se den cuenta de que existe una amenaza en la zona. Sin embargo, Estados Unidos ha pasado décadas perfeccionando el sistema de combate a Aegis, un escudo en capas de destructores y cruceros capaz de rastrear más de 100 objetivos de manera simultánea. Mientras el J-36 busca ocultarse entre el ruido del radar, la Marina estadounidense apuesta por la letalidad distribuida, utilizando al F-35C,
Lightning II como un sensor furtivo que guía a los interceptores mucho antes de que el J-36 pueda alcanzar su posición de disparo. La historia demuestra que, mientras China construye superarmas cada vez más grandes para intimidar, el poder estadounidense prospera gracias a una red curtida en combate que convierte todo el océano en una fortaleza. Número 10. Implicaciones regionales en el Pacífico. El posible despliegue de una aeronave como el J-36 conlleva serias implicaciones para la región del Indo-Pacífico. Aliados y socios deben considerar amenazas de mayor alcance, un aumento de la presión sobre los aviones de apoyo y una planificación de defensa aérea más compleja. Esto no cambia automáticamente el equilibrio de poder, pero sí eleva el costo de operar libremente en zonas disputadas. Como resultado, las estrategias aéreas regionales están cada vez más determinadas por la disuasión, la dispersión y la resiliencia, en lugar de depender únicamente de la fuerza numérica. Número 11. El maestro de la mente colmena. Más allá de su diseño físico, se cree ampliamente que el J-36 está pensado para funcionar como un nodo central dentro de un ecosistema de combate mucho más amplio. En lugar de operar en solitario, la aeronave parece diseñada para coordinar sistemas no tripulados que amplían su alcance. Estas plataformas autónomas podrían explorar por delante, interferir los sensores enemigos o actuar como señuelos, permitiendo que la aeronave tripulada permanezca a mayor distancia del peligro. Este concepto de cooperación entre sistemas tripulados y no tripulados desplaza el foco del combate aéreo desde la habilidad individual del piloto hacia la coordinación, el flujo de datos y la velocidad de toma de decisiones. En un entorno así, la victoria pertenece al bando que puede procesar la información con mayor rapidez y actuar de forma más cohesionada a través de múltiples plataformas. Número 12. La inteligencia derrota a la fuerza bruta. En el vertiginoso escenario de 2026, el combate aéreo ha evolucionado de un duelo cerrado a una batalla por la superioridad de la información. El J-36 es un monstruo de empuje puro y enorme capacidad de carga, pero las guerras modernas las gana el bando que ve primero. Aquí es donde el F-35 estadounidense sigue siendo el rey. Opera como un cerebro digital, fusionando datos de satélites, sensores submarinos y aeronaves aliadas en una única imagen coherente. Mientras el piloto del J-36 está ocupado gestionando una enorme y compleja estructura aérea, el piloto del F-35 simplemente decide qué objetivo eliminar del mapa. Estados Unidos no se centra en construir el avión más grande, se enfoca en perfeccionar una red de destrucción, donde cada plataforma está conectada. Incluso con su potencia de triple motor y su piel electromagnética inteligente que aprovecha la energía del radar enemigo, el J-36 aún tiene dificultades para igualar décadas de experiencia en fusión de sensores que permiten a los pilotos estadounidenses atacar sin ser vistos y desaparecer en la noche. Número 13. Contramedidas y la carrera armamentista del sigilo. El surgimiento de aeronaves como el J-36 no ocurre de forma aislada. Cada avance en sigilo impulsa inversiones paralelas en tecnologías de detección. Los radares de baja frecuencia, sensores pasivos, seguimiento desde el espacio y el procesamiento de señales asistido por inteligencia artificial están evolucionando rápidamente. El campo de batalla del futuro no se definirá por la invisibilidad perfecta, sino por cuánto tiempo un avión puede retrasar su detección y aprovechar esa ventana. En este entorno, el sigilo se convierte en un desafío dinámico más que en una ventaja permanente. Número 14. La guerra secreta de la sexta generación. Mientras la atención mundial está centrada en los prototipos del J-36, Estados Unidos ya ha dado un salto hacia el próximo siglo con el programa NGAD. Ahora, oficialmente denominado F-47, este fantasma de sexta generación ha pasado de las pruebas secretas de X-Plane a la producción inicial. Construido por Boeing, el F-47 es un sistema de sistemas que hace que el sigilo actual parezca historia antigua. Utiliza motores de ciclo adaptativo para un alcance extremo y transporta su propia flota de drones Loyal Wingman, que actúan como señuelos y exploradores. Mientras China celebra el aniversario de su pasado revolucionario con el J-36,
La Fuerza Aérea de EEUU está operando un futuro en el que los pilotos comandan enjambres completos de robots desde un avión verdaderamente indetectable. El J-36 es una declaración audaz de la ambición china, pero las estrellas y las franjas continúan surcando los cielos con un arsenal definido por una regla simple: nunca ser segundo en el aire. Número 15. Lo que se sabe y lo que sigue siendo incierto. Hasta ahora, muchos detalles sobre el J-36 siguen sin confirmarse. China no ha reconocido oficialmente la aeronave, y su designación, configuración de motores y carga de armas se basan en análisis de fuentes abiertas. Esta ambigüedad deliberada cumple un propósito estratégico: mantener a los adversarios inseguros y obligarlos a planear para múltiples posibilidades.